Justice and equality. Justice, adol, insáf ar borabori. Huzur sallallahu alaihi wasallamor leadership, great leader ónor mani main key, key mani main key hoóde ene sabi. Main key, main zinis óilde ki? Justice and equality. Insáf ar mani somajor mazé, decor mazé insáf ar borabori. Insáfor mazé bec hom no gorón, dhoóñr, cóñço, to gorib, tuáñgor, ducmon, dusto, insáf, insáf. Íba ducmon óileyo, ducmon hókor uore óile ducmonoré zitai don. Endilla huzur sallallahu alaihi wasallame nize insáf endilla goijjé. Ar equality, borabor, beggúnolla borabor. Somajor mazé, elakar mazé, decor mazé, ain, kanun, hukuk, rights, beggúnolla borabor. Kiyólla bec, kiyólla hom, endilla no. Ede, eçé arekkán zinis asé, añára hás gorí Huzur sallallahu alaihi wasallamor ze Islam añáráre Allar nobiye diyóre giyé, añára Islam ínoré buzár mazé añára ki gorí? Buzár mazé bec hom gorí. Añára Islam digiyé dé practical zinis ziín, ínoré buzíto no sai. Ze practical zinis loiyóre oinno koum torki ói giyé goi, añára musolman ókkole ín buzíto no sai. Añára Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness ziyán asé, mahanota, azim mani uggúa cóksiyot, yían ki loiyóre buzí? Huzur sallallahu alaihi wasallamor mujeza. Huzur sallallahu alaihi wasallame oñl daháiyóre san dui tukura ói giyé goi. Huzur sallallahu alaihi wasallam meeraj giyé, jonnot jahannam sai aiccé. Endilla Huzur sallallahu alaihi wasallamor mujeza ókkol loiyóre añára Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness ore boyan gorí. Hálake mujeza yían Huzur sallallahu alaihi wasallamottún zahér kiyólla gorá foijjé, yíanor ekkán reason óiye dé ki, ze practical ere boyanor, justice and equality. Huzur sallallahu alaihi wasallam nobuwot, ze thaimor mazé nobuwotor dawot der, yar age óite e foijjonto somajor mazé no justice aiccíl, no insáf adol aiccíl, no equality, no borabor aiccíl. Huzur sallallahu alaihi wasallame zehón nobi hoiyóre zehón somajor mazé zehón ín zehón nobuwotor zehón elóm, nobuwotor din zehón sabit goríbolla kucíc goijjé, kafer ókkole no mane. Allar nobi hoiyóre ar ekrar, kafer ókkole no mane, ekrar no goré. Te kafer ókkolor demand or uore Huzur sallallahu alaihi wasallamottún mujeza dahá foijjé dé. Tuñí nobi óile añáráre endilla honó ekkán ki dahó, mujeza dahó. Ín practical ziín ei ki asé, somajor mazé mani reality ziyán asé, practical, Islamor practical matter, ínoré active goríbolla buli ore Huzur sallallahu alaihi wasallamottún mujeza dahá foijjé dé. Mujeza honó main Islam no. Main Islam óilde ei justice, equality, ebadot, tarfore somajor mani activities, ín óilde mani Islamor mani nezam. Mujeza ziyán asé yían nezam ín active goríbolla buli gair koum ókkole zehón mani demand gorér, tuñí Allar nobi óile tuñí añáráre ekkán ki dahó, sabut dahó. Sobut yían daháiye dé mujeza diyóre. Mujeza loiyóre de ín loiyóre bec hom. Etolla zará elómdar, zará muhakkikin, ítara Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness or mazé mujeza no ane. Kiyá mujeza íba tuáñra añárálla no. Mujeza íba Huzur sallallahu alaihi wasallam nobi de yíanor dolil dil de. Allar torfóttu rosul, Allar torfóttu nobi, yíanor dolil hísafe, sabut, evidence hísafe mujeza daháil de. Lekin añáráre digiyé de Kuran ar hadis. Reality nezam, ze nezam asé, ze Islamor ze system asé, ei system íba digiyé. Uggúa hotá asé, Islam is complete code of life. Islam óilde furafuri uggúa háyate zindigir nezam. Zindigir cúru óite ahér foijjonto, sóñço óite dhoóñr foijjonto, nise óite uore foijjonto, insánor zindigir mani rasta óite hókumot foijjonto, Hár ek ziníc Islamor mazé asé. Islamor baáre za no fore. Tóile he emphasized the fair treatment of all individuals regardless of social status or position. Somajor mazé uore, nise, tar baade gorib, tuangor, íinoré no báfi, hár ek individual, hár ek manúcor uore, hár ek manúcor loi fair treatment goríballa, mani cúndoijja mamela goríballa, husne suluk goríballa huzur sallallahu alaihi wasallame takid goijjé, zur diyé. Yián abbar rekod gorí di. Yián abbar rekod gorí di, cúde ziníc uánolla. 100 zonor ze kitabor nam lekkíl, íba Michael H. Hart, añí golotor sáñte oi mani Michel hoi félaiyi, yián cánti nuaiyér. Cánti nuaiyér, barbar mani yián añí abbar fúnni, añáttu ebbere gom no lar, yián nam yián hoobbar luwa giyé. Ebbar duibar zodi óito nam yián, tóile eddúror mazé giya ói zaito goi. Añí yián nam yián beci luwa giyé, te ekkán gollot nam aró ze maincé niki huzur sallallahu alaihi wasallamore mani ek nomboror mazé raikké íbar nam gollot, yiánolla bóliyore, gollot loi yiánolla bóliyore, yián delete gorí, yián abbar re-record gorí diya, abbar record gorí diya. The Huzur sallallahu alaihi wasallam, compassion and human dignity. He treated everyone with respect, from the wealthiest leaders to the poorest individual. Gorib lidar ókkol, tuangor lidar ókkol lóti cúru gorí gorib ekbare ahéri dorojar gorib zibá asé íba foijjonto hár ek insánor mani gorima, gorimare bazai raikké. Gorima, gorima mani uggúa manúcor ze mortoba. Mortoba gorib óileyo, tuangor óileyo borabor mortoba diyé. Goribore hom mortoba don, hom izzot goron, tuangorore beci izzot goron, Allar dorbaror mazé edde Allar nobir dorbaror mazé ín nái. Allar dorbaror mazé edde Allar nobir dorbaror mazé tokowa asé de, tokowa. Tokowa zar beci, íbar mortoba beci de. Ar doya maya, compassion, doya maya. Beggúnolla borabor doya maya, borabor raham, borabor meherbani. Knowledge and education. Ar huzur sallallahu alaihi wasallame kiyór uore beci zur diyé? Knowledge, education. Education ek zinis, knowledge arek zinis, wisdom arek zinis. Eçé itará dóijje de knowledge is education. Wisdom hoó de íba education, knowledge, ínor zehón perfection or mazé perfect zehón ói zagói, perfection ot zaiyóre foóñse goi, yar baade ziyán hásil ó, yían óiye de wisdom. Wisdom asán no. Wisdom óite beci top class or mani knowledgeable manúic ówa fore, top class or educated manúic ówa fore. Ín kuthi kuthulor mazé atikká házzon hásil gorí fare de wisdom. Lekin knowledge edde education average manúice ki gorí fare? Hásil gorí fare. Tóile hoó de knowledge education or uore elóm, elóm hásil gorón, giyan hásil gorón, demak, knowledge mani demak kúlon, demak kúlon. Zehón ekkán elóm hásil gore, íbar manúic íba buzónor madda bari zagói, íbar demak kúli zagói. He encouraged seeking knowledge, both religious and secular. Hoó de Huzur sallallahu alaihi wasallame elóm beggín foribólla, ítara zibáye leikké, ítarar hotá mozin eriya, iye western ókkolor hotá mozin. Hoó de Huzur sallallahu alaihi wasallame secular mani añára duniyabi elóm, duniyabi elóm, dini elóm no hoó niya, religious mani dini elóm, secular mani duniyabi elóm. Science, technology, ín honó religious elóm no, dórmiyo elóm no. Tóile ín duniyabi elóm. Endilla elóm, elóm beggín, zeto dhoilla elóm beggín foribólla bóli ki óiye? Allar nobiye ki goijjé? Encourage goijjé. Manúicoré foribólla bóli ore, mani ussah diyé, hóusala afzai goijjé. Zodi duniyabi elóm zodi no zano, yáto gair koumor elóm zodi no zano, gair koume Islamor uore hámla keéngorí gorédde, Islamor mani bonnai keéngorí gorédde, Islamor mani nam hóraf keéngorí gorédde, yíanor zuab keéngorí diba? Cúde Islamor elóm cíki boi táile no óibo, ítarar gíno cíka foribó. Yar baade duniya yíanor mazé ze hálot soler, ínolla bóli ore science technology cíkan zoruri. Ar noóile ehónor zobanar mazé sains teknoloji sára solafira gorónnan kothín duniyait. Social responsibility, samajik ki hoó de zimmadari. He promoted collective responsibility where the community cares for its members. Hoó de huzur sallallahu alaihi wasallame somajor mazé mani ze zimmadari ókkol asé, zimmadari ínolla bóliyore ki goijjé, manúicoré zanai diyé. Samajik zimmadari ziín asé, ín adai goró. Somajor hári ek member, community cares for its members. Somajor hári ek member mani hári ek manúicoré, hári ek zonoré, foitte zonoré ri. Foitte zonoré mani ki goijjé, zanai diyé de zimmadari adai goríbolla. قال الله تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم، وإنك لعلى خلق عظيم. Allaye Kuran Córifor mazé ki hoiyé, "Ó nobi, tuñí akhlakor ala tobkar mazé, top klasor, top levelor mazé tuñí." Top levelor character Allar nobir. Tóile Allar nobir character óiye de, akhlak óiye de on the top. Hoó de, فقد جاء في حديث طويل في قصة سعد بن هشام بن عامر حين قدم المدينة وأتى عائشة رضي الله عنها يسألها عن بعض المسائل. وإنك لعلى خلق عظيم. Allaye Allar nobire yián digiri diyé de. Eçé añára fonná foitte, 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 zará top klasor digiri hásil goré, ítara óiye de PhD. PhD digiri hásil goijjé, doctorate digiri loiyé, yar baade manúic íba elóm yíanor mazé ki óiye, fakka óiye. Yar baade manúic íba elóm yíanor mazé nize nize ekkán kessú goríbar endilla ekkán mani íbattún ki óiye, yían zuggota, quality yían foida óiye. Nize nize ekkán kessú invent gorí faribó, thithuang gorí faribó, ijad gorí faribó. Yían PhD íba óiye de high klasor digiri. Insánor akhlakor uggúa digiri nái? Akhlakor digiri, shahadotu husne khuluk, mani good character certificate, iskul, kolej, madrasar mazé digiri, mani certificate dibar somot mazé uggúa óilde marksheet, marksheetor certificate, ar uggúa akhlakor certificate uggúa de. Ar Arobir mazé óilde shahada husne khuluk, ar Inglishor mazé óilde good character certificate. Tóile Allar nobire Allaye nize diyé de good characteror certificate. Yáttu certificate tohón ar nái. Eçé madrasattún, iskulottún, kolej, universityttún zibá der íba insáne insánoré dedde. Íba fonná fori aiccé de yíanor bútore manúic íbar akhlak hondilla, ki top klasor, naki middle klasor, naki low klasor character. Arobir mazé óile ki jayyid jidda, mumtaz, jayyid, endilla. Hoddúror characteror manúic. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore digiri hone diyé de? Jayyid jidda no, mumtaz ó no. Mumtaz de jayyid jiddattún bout uore, yáttun aró ar nái. Allaye nize diyé de digiri, وإنك لعلى خلق عظيم. Inna íba taakid gorí, mutaakkid, niccói, niccói, eçé honó cók cúba nái. Ó nobi, honó cók cúba nái, tuñí óila de akhlakor ekkubare ahéri dorojar mani uoror tobkar mazé. على خلق عظيم. Azim mani dhoóñr. Azim mani dhoóñr uñsol, éçe uore, ala. Yían mani duniyair mazé zedún zedún gom akhlakor insán asé, duniyair mazé zedún húsne akhlakor, gom akhlakor, good character, best character, better characteror mani ki asé, insán asé, beggúnor uore akhlak, zedún akhlaki manúic asé, beggúnor uore har akhlak? Allar nobir akhlak. Yián insáne insánoré diyé dé certificate no, yián degree no. Yián Allaye húde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré diyé dé degree yián. Insáni zogotor mazé endila degree ba Allaye nobiré diyé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré diyé dé degree ba duniyair ar honó insáne no fa. Greatness, Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness, yíattún ar ki asé? Duniyair manúic zedún duniyair mazé akhlak ola manúic asé, manúic beggúnoré zoma goríyoré zodi ek faldar mazé dile, ítarar gom akhlak beggín ek faldar mazé dile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekzonor akhlak zodi ek dhákottú arek faldar mazé dile, arek dhákottú faldar mazé dile, Huzur sallallahu alaihi wasallamor akhlak bári óibo. Kiyólla? Allaye nize hoiyé dé, zedún duniyair mazé akhlak asé, beggúnor uore top classor mazé, top levelor mazé tuáñr akhlak. You are on the top level of the all character of people. Allah, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Añára Huzur sallallahu alaihi wasallamor greatness ziyán asé, yíanoré hákiki toror uore no buzíyoré etaat gorí no fariddi. Añára Huzur sallallahu alaihi wasallamor etaat ziín gorí, ammatan musolman añára, añára andazor uore etaat gorí di. Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhábbot dilor mazé asé musolman hísafe. Uggúa asé dé zaniyoré manon, ar uggúa asé dé ozanar mazé manon. Añára ozanar mazé mani dé. Añára Allar greatness, Allaré yó mani, musolman hísafe, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré yó mani, Rosul sallallahu alaihi wasallam hísafe, Allar Rosul hísafe. Lekin íba muhábbotor mana mani dé, íba ozanar mazé mani dé. Ozanar mazé zehón mani, zehóno thaimor mazé golot óibo, golot óibo de yían añára buzí no faijjum. Ozanar mazé zehón golot óibo, yían buzí no faijjum ar. Ar ozanar mazé zehón mani, íbar hákikot, Allar hákikot, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hákikot, yían ítarar ze mortoba, mortoba yían honódin di no faijjum. Mortoba hotúnor mazé di faijjum, zetúnor mazé zaniyoré mani faijjum. Zaniyoré manilé zorra zorra, zeddúr zorra uor mikká zani, eddúr zorra uor mikká íbar mortoba di farim. Hode hádis córifor mazé, lamba hádisor mazé aiccé dé, Saad ibni Hisham ibni Amir rodiyallahu anhur hádisor mazé, zehón íba Modinar mazé aiccé, Modinar mazé aái baade, ín Huzur sallallahu alaihi wasallamor entekalor baade, Aisha Siddiqa rodiyallahu anhar hañsé aiccé, فقال، فقلت يا أم المؤمنين أنبئيني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: ألست تقرأ القرآن؟ قلت: بلى. قالت: فإن خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. Hode añí Aisha Siddiqa rodiyallahu anhar hañsé zai hoilam de, "Ya Ummul Mu'minin, ó mumin ókkolor ma." Allaye Kuran Córifor mazé hoiyé de ki, Allar nobir ze azwaje mutahharat, zuún niki Allar nobir wife ókkol asé, bou ókkol accíl, úun óilde añára mumin ókkolor ma. Allar nobir bou ókkol musolman ókkololla haram. Musolman ókkololla Allar nobir bou ókkolore Allaye ki banai diyé? Ma banai diyé. Allar nobiye zodi uggúa bou zodi telak ó zodi de, mori zonor baade to jaiz nai de nai. Allar nobiye honó uggúa bouwore zodi telak ó zodi de, yar baade yó maiyafua íba arekzone biya gorí no faribó uggúa musolmane. Kiyá? Íba ma. Ibá huzur sallallahu alaihi wasallame biya gorónor fúañre fúañre ibá maa ói giyé goi. Ibá telak donor baade yó maa tái zaibo de. Biya gorón jaiz nái. Etolla hoó de yá Ummul Muminin, ó mumin ókkolor maa. Allaye Kuran Córifot hoiyé de hotá yián. Hoó de huzur sallallahu alaihi wasallamor akhlakor mutallek hoó de añáre ekkána gorí zanai do. Te Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu anha hoó de, tui Kuran no foros né? Hoó de fori, qultu bala, fori. Te Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu anha hoó de ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlak óiye de kanal Kuran. Kaannal Kuran au kanal Kuran. Same, same Kuran. Kuranor baáre yó no, Kuranor tún aró hom ó no, Kuranor tún aró beci yó no. Huzuror solafira. Akhlak mani lifestyle. Ibar character. Character iba lifestyle ottún to aiyé. Lifestyle hóraf óile character hóraf. Lifestyle gom óile character gom. Huzur sallallahu alaihi wasallamor akhlak the same, same Kuran. Kuranottún beci yó no, Kuranottún hom ó no. Kuran ziba asé iba, Kuranor ze practical example ziba asé, iba óilde Huzur sallallahu alaihi wasallam. Mujassama hoó iba, mujassama. Kuran to mani kitabi elóm. Allaye nazil goijjé de kitabi elóm. Ibar uggúa mujassama nái, practical uggúa example nái. Kuranor practical example óiye de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame abar sáhaba keram ókkolore ze talim diyé, e Kuranor sáhaba keram ókkole Huzur sallallahu alaihi wasallamottú fúni, Huzur sallallahu alaihi wasallamore dekí ze amol goijjé, ítarao Kuranor example. Example or mazé number one óiye de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, next level óiye de yar baade mani Huzur sallallahu alaihi wasallamottún aró ekká lamar mazé aiccé de sáhaba keram ókkol. Huzur loiyé de sáhaba keram loiyére milaiyére iba ki Kuranor practical example. Mujassama. قال: فهممت أن أقوم ولا أسأل أحدا عن شيء حتى أموت. رواه مسلم. Hóde ei Saad ibni Hisham rodiyallahu anhu íbaye hóde yar baade añí uçí giyói goi. Yar baade hóde erada gorí félaiyi de zindigir mazé ar honikkattú kessú fusár no goijjum dinor mutallek. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zodi fura zindigir zodi lifestyle, íbar akhlak zodi same zodi Kuran óile, Kuran íba te añí faiyí, sáhaba íbaye hóde Kuran íbar hotá óile, Kuran íba te añí faiyí, Kuranor mazé beggín asé, te añáttu ar honikkattú fusár kiyólla gorá foré? Ítara to Arobi koum, ítara to Kuran foronor fúañti fúañti buzíyo féler. Añárattú to ajnobi koum hísafe añárattú Kuran extra elóm fora forer Kuran buzíbolla. Grammar fora forer, word or meaning, mani lofzor mani buza forer, word or meaning buza forer. Ítara to nizor zuban hísafe fúañti fúañti, foronor fúañti fúañti, fúnonor fúañti fúañti buzíyo zargói. Hóde Kuran zehón añár átor mazé asé, añí ar honikkattú kessú no, ziyán zorurot yían Kuranor mazé asé. Yían óiye de Allar nobir akhlak. Allar nobir example óiye de Kuran. Kuranor example óiye de Allar nobi. Mumin ókkololla sobse dhoóñr doulot óiye de Kuran. Allar nobiye entekalor age hayati zindigir mazé hoiyé de ki, hóde añí zonor baade tuáñra zodi duiyán zinis zodi dóri táko, honodin gumra no óiba. Uggwá óiye de Kitabullah, arekkán óiye de Sunnote Rosulillah. Kitabullah óiye de Kuran, Sunnote Rosulillah óiye de Huzur sallallahu alaihi wasallamor lifestyle. Huzur sallallahu alaihi wasallamor lifestyle óiye de Kuranor ki practical example. Kuran foriyóre no buzí de yían añárar golot, yían añárar bul. Añárar uore foroz, hakikotor mazé. Kuran fori, Kuranore buzón nan añárar uore foroz. Har ek musolmanor uore foroz. Duniyair mazé honó uggwá endilla kitab nái de, zibáre maincé no buzíyore fore. Ze musolman ók, gair muslim ók, Christian ók, Yohudi ók, Hindu ók, Buddhist ók, science or fonna ók, technology r fonna ók, duniyabi history fonna ók, geography ók, zeto dhoilla duniyair mazé fonnar kitab asé, Zeto dhoilla fonná zane dé manúic asé, Bangla fonná ók, Urdu fonná ók, Hindi fonná ók, Ingilic ók, Arobi ók, zeto dhoilla fonnár kitab asé, Bormis ók, honó uggúa insane, honó uggúa elóm zane dé maincé uggúa kitab nobuzíyoré foijjé, endilla honódin example nofaibá. Nobuzí forónor, kitab íba forónor honó maáni nái. Maincé fol nodhaibó né, kitab uggúa nobuzíyoré foillé? Íba honó hamot nuaibó. Illa wahéd kitab asé dé íba óilde Kuran, zibá maincé nobuzíyoré foré. Etolla nam ke waste musolman, kam ke waste gair muslim. Kuran forer, Kuranor mazé ki hoór, ki nohoór, iín íbar baáre. Sobse beci foré dé yó Kuran. Maincé fonnár kitab iín foila ebbar fori féle, yar baade uggúa demagor mazé uggúa giyói zagói. Kitab íbar mazé iín iín asé. Yar baade zorurot foille honnánti ki lager yíanti tuaiyóre lode kitab íbattún. Ar noóile beci issá kitab ebbar foré dé. Kintu Kuran íba endilla ziníc dé íba bar bar foré yó, yar baade yó nobuzí foré. Yían añárar gollot. Duniyar zodi oinno kitab zodi nobuzíyoré zodi noforé dé óite gile Kuran forídde nobuzíyoré yían añárar gollot. وفي رواية أخرى: قلت يا أم المؤمنين حدثيني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: يا بني أما تقرأ القرآن؟ قال: وإنك لعلى خلق عظيم، خلق محمد صلى الله عليه وسلم القرآن. Hóde arek rewayotor mazé yó de hotá yían. Hóde mumin ókkolor ma, Huzur sallallahu alaihi wasallamor akhlakor mutallek añáre ekkána gorí zanai do. Te Aisha Siddiqa rodiyallahu anha hoódde ki, "Ó fua, ya bunayya, ó fua, tui Kuran Córif noforos né?" Ba hoódde, "Fori." Hoódde, "Kuran Córifor mazé asé dé, Allaye hoiyé dé, 'Wa innaka la ala khuluqin azim.' Ó nobi, tuñí akhlakor top klasor manúic. Tuáñr uottú akhlak ola duniyair mazé ar honókkiya nái." Te Hozrot Aisha rodiyallahu anha hoódde, "Khuluqu Muhammadin al-Qur'anu." Hoódde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor akhlak óiye dé just Kuran. Kal Kuran no, likely Kuran no, same same Kuran no, just Kuran. Kuran zei, Kuranor mazé za za asé, Huzur sallallahu alaihi wasallam ta ta. Becó no Kuranottún, Kuranottún homó no. Just Kuranor same main example óiye dé Huzur sallallahu alaihi wasallam. Ibáre mujassama ziba. Hóde fura duniyair